is make sure that all the cows are វាកិនឆ្នៃគេឆ្នៃวันนี้ก็ใช้เครื่องท้ายรถยนต์แล้วก็ตั้งใบขึ้นมาก็มอแล้ว so yeah chewing grass แล้วก็เราทำยังไงให้มันสามารถดูได้ทุกวันนี้ thank you แล้วก็ Dairy Farm So during the dry season, like in the hot season, normally you have to turn on water like this every day. Just help to cool down this area. That bedding is just on the floor, like on the dirt, no, without the cement. So if people come and would like to buy like a cow manure, he will ask them to come and get by themselves, and then sell it like a wholesale, no. So นี่ people มันไม่แพงทำแบบเนี้ยลงทุนไม่เยอะ หลังคาแบบนี้ลมพายุก็ไม่เอาไป there's I look at there's an airflow. Also, he still provides some sunlight through the roof. No, make sure that it's still enough sunlight and then airflow well. เข้ามาถึงในฟาร์มแล้วกลิ่นมันแรงไหมครับ So normally you won't smell much of the cow dung or whatever when you go to the farm, right? อันเนี้ยเป็นเพราะว่าโปรไบโอติกที่ผมใช้นั่นแหละ One of the factors that is make the farms not really smell bad is the probiotic that he add into the feed, and then it help to improve the digestions, and then คือลองไปหาดูที่ในประเทศมีไหมถ้ามีก็ลองทดลองใช้แล้วก็ถ้ามันไม่ได้ผลก็หาตัวใหม่ แต่มันดีกับวัวจริงๆ มันดีจริงๆกับความเป็นสัตว์ so the probiotic supplement actually is really help, no? In terms of he's already today he's already done milking. One by one, sorry, sir. No, he's just doing his. No, give us one time. How long? How many months he get to them? For one cow, หนึ่งตัวนี่สามารถรีดนมได้ประมาณ4 ปีครับ วิจะเรื่อยๆแหละแต่ส่วนมากก็คือประมาณ14 Is make sure that all the cows are healthy and produce. เราทำให้มันพร้อมที่จะผสม If they are healthy in terms of the reproduction, like a breeding or breeding milk. โดยวิธีการรักษาสมดุล If the women system, Malan, is very important. Go. ฟาร์มគោទឹកដោះលក្ខណៈគ្រួសារមើលពីធុងរបស់គេយើងអាចយកទៅច្នៃបាននេះតែស្អីយើងអាចច្នៃទៅផ្ទះនៅស្រុកយើងបានណា
ข้าวข้าว cleaning and then store it back to the circuit sand rock Baucha same with me what learned yesterday ล้างได้ครับล้างทำความสะอาดได้ใช้ปั๊มล้างทำความสะอาดเปิดมา so clean นี่เวลามันตันอ่ะร้อนอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ขายเนี่ยซื้อมา he said that this is emergency pocket so it is urgent market urgent money you sell what ปวงទឹកปវងទឹកចម្រោះ plan two វាកិនឆ្នៃគេឆ្នៃ วันนี้ก็ใช้เครื่องท้ายรถยนต์เครื่องท้ายรถยนต์แล้วก็ตั้งไฟขึ้นมาก็พอแล้ว แล้วก็เราก็ใส่ใบมีดคัน ครับ ใส่ใบมีดแต่นี้ถ้าเราจะใช้กับไบโอแก๊สเราผสมเข้ากับทางไอซี Very good, very good. កន្លែងកសិដ្ឋានផលិតដោះគោឥឡូវគេមានលោកក្រែកមកគេកែច្នៃអាដោះគោទៅជាវ៉ាឈ្មៀលគេឆ្នៃទៅជាដង្ខេក ក្រែម so lecture Artlist.io Music licensing reimagined.